2021 hk'awꞈ miˬ ha pa 2 nyi, 8 nyi, hpui nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˬ awˬ baˬ hpawˇ lo shiˍ tawˆ e leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ nyi leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi-oˆ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Aˍbraˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ tehꞈ shawˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ hk'a gaˬ law nyi sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ la gawˬ la htaˇ hk'a gaˬ law nyi sheˍ ceˇ. Naˍ la gawˬ la htaˇ maˇ nyi maˇ haꞈ shaˉ daꞈ laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yaˇ paˍ yaˇ miˇ daꞈ jaˇ maˍ sha jaˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mawˇ la shi la htaˇ hk'a gaˬ law nyi. Nawˬ mawˇ la shi la kaꞈ, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ maˇ nyi maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ puiˉ ve chaw maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ hpehꞈ tuˬ, nawˬ mawˇ la leh suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ law nyi. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a taˍ k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ ve, mvuhˇ naw ma lo meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ Aˍbraˍ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ Aˍbraˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Aˍbraˍ yonˍ puiˉ jaˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Aˍbraˍ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ, ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, dawˇ law taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve zuhꞈ maˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kehˉ lehˬ te nyi mawˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍ htaꞈ kuˬ htaˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ ha hk'awꞈ shu ceˬ g'a te tuˬ ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ te ciˍ yanˍ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ geh lo hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ yuˬ leh k'awꞈ tawˆ la ve k'o, chi teˇ hkui nawˬ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ lo nawˬ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Aˍbraˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Aˍbraˍ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon yawˇ awˬ to lehˬ, maˇ hkawˇ k'o chi teˇ lonˉ e taiˍ yawˇ ve hkui pehˍ k'o yawˇ ve hkui sheh lehˬ, yawˇ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ gaˬ k'o hk'aˬ yawˇ ve yehˬ hpehꞈ ve, hpaˍ aˉ poꞈ k'o hpa tawˉ leh chehˇ ve, yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e, Yaˍkoˆ awˬ co-e htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, yawˇ ve chehˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo hpaw toˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve dawˇ mawˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo, zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo kehˉ leh yawˇ nyi mawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ yonˍ leh Aˍbraˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˬ zaˍ vaꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Doctor Martin Luther King Junior k'oˆ ve iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve cuˇ cawˬ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, le, I have a dream, le, I have a dream, ngaˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o chaw hpu kaꞈ chaw naˆ kaꞈ bus teˇ geh ciˇ tuˬ ve yoˬ. Chaw hpu yaˇ chaw naˆ yaˇ kaꞈ teˇ geh liꞈ henˇ tuˬ ve yoˬ. Chaw hpu chaw naˆ yaˇ teˇ geh liꞈ guiˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve zuhꞈ maˆ chi yawˇ mawˬ aˉ ve hk'e le yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon, a shu yawˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve G'uiˬsha awˬ pon, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kehˉ leh nyi mawˬ taˍ-oˬ le. Ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ve g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kehˬ lehˬ te leh nyi mawˬ leh yonˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve mehˍ. Nyi maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te piˇ ve 10 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ a ciˉ ciˉ dawˇ yaꞈ la ve, Chi pa taw Haˍgaˍlaˆ htaꞈ heuˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve chi cawˬ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ 25 hk'awꞈ gaˬ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ geh lo Iˉcaˆ htaꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'awꞈ dawˇ yaꞈ-oˬ. Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le, yawˇ yonˍ ve htaꞈ yeˬ chaweh vawˆ ciˇ taˍ leh, Iˉcaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a hpehꞈ te tuˉ tanˇ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ ca cawˬ puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ yonˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ g'a ve hk'e le ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ htaꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ tuˬ, coˇ caˇ tuˬ, yaꞈ e ve k'o k'awꞈ gu tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to fanˬ chehˇ tuˬ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ ve k'o, nyi ma maˇ luˬ ve k'o, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve lehˬ, maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law chehˇ ve, mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ cawˬ, laꞈ sheh hk'aw maˇ g'a sheˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ law ve yoˬ. Yawˇ awˬ co-e maˇ g'a kaꞈ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ piˇ laˇ tuˬ ve nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ tawˆ la leh, Yawˇshuˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ taˍ leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ biˇ la ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ yawˇ awˬ to maˇ mawˬ taˉ kaꞈ, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ, ngaˬ hui maˇ g'a sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˇ lehˬ ve hk'aw lo yawˇ g'aˇ jehˇ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve ka tiꞈ chi htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ aˉ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 15:15 awˬ hk'aw nyi htaˇ Aˍbraˍhanˍ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a jehˇ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, yawˇ ve awˬ haˆ k'oˆ tuˬ naˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ, yawˇ ve awˬ haiˬ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ, Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ law ve hk'a shuˍ, gawˬ lehˬ ve hk'aw lo yawˇ suh k'ai htaˇ, nawˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai htaˇ k'o, ngaˬ kaꞈ yuˬ k'ai laˇ mehˍ, taˇ teh aˉ laˇ mehˍ k'oˆ ve hk'e le, Moˉseˍ awˬ co-e gaˬ htaˇ Yoˇsehꞈ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ yuˬ tawˆ e leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'ai piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shuˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ leh ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ ve, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve, Aˍbraˍhanˍ hk'e ve, Yoˇsehꞈ hk'e ve, Daˍviˆ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ leh meuˇ shuˉ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ chaw maˇ shuˉ daꞈ law. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ shuˉ maˇ daꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te leh, Yeˍzaˍbeˍlaˆ heuˆ leh haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ shuˉ maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ daꞈ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, leh maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ vawˆ ciˇ taˍ leh hk'a lehˬ dawˇ law chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a te htaꞈ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh puiˉ g'awˆ nyiˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ htaˇ, g'aˇ jehˇ leh mui jaw ve puiˉ g'awˆ nyiˇ le, taꞈ iˉ huˉ jaw ve puiˉ g'awˆ nyiˇ, aˉ awˬ k'oˍ hk'aw vaꞈ ve puiˉ g'awˆ nyiˇ, shu kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ ga ga leh ca kawˆ toˇ chehˇ ve puiˉ g'awˆ nyiˇ a shu mawˬ jaw le. Maˇ mawˬ jaw. Puiˉ g'awˆ nyiˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˇ laˇ naˇ laˇ te leh, yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, gawˇ lehˬ jehˇ k'ai ve teˇ ceuˬ awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha nyi ma nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo tiˇ maˇ awˬ ve cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ yonˍ puiˉ jaˇ ve, a shu ve yonˍ puiˉ jaˇ ve a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'a leh teh taˍ leh, nyi ma yeˬ chehˇ ve maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a sheˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a tuˬ ve tehꞈ yonˍ taˍ ve leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ g'aˇ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ ve pa taw, a shu yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o ngaˬ hui baˬ taˉ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha ka tiꞈ te laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ sheˍ kaꞈ, mawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ la sheˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ ve hk'e le, nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve Aˍbraˍhanˍ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'a k'oˆ hk'a yaw ve, a shaꞈ teꞈ ve hk'a toˇ hk'a yiˬ hk'a k'ai hk'a laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.